Man, no. Ah, babe. Wait, you dey pour me water? Yes, yes. Why would I? You dey pour me water because of this broke boy? We are going to pay you back your money. We are going to pay you. Wait, wait. Ma ask her one thing. Ma just ask her one thing. Ma ask her one thing. Ma ask her one thing. So you wan stay with this broke boy? Yes, yes, I will stay with him. You wan stay with this broke boy? Yes, I will stay with him. This boy wey no get shingbai. Yes, I will stay with him. Hey yo, ladies and gentlemen, I remain my humble self, Tomomo, aka Nobody Even As It Stands Now. You already know what time this is. Another day for another prank. Okay, I know say I don jam this bobo before. We go prank am. He end in relationship with him girl, but now he shock me, come meet me say him himself na him wan prank him new babe. So bro, how far? This your new babe now, the one wey you break up with that other one for, abi na another babe entirely? This one another babe now. Need babe. You dey vex o. But I dey vex o. But time no dey na. You know this matter. So wait o, now wey you and this girl don dey, why you wan prank her? Omo, I come dey get doubt. You know say you get some kind babes wey go dey, if they don too fine fine, you come be like say no be only you get am. So me, I wan just try checkmate one or two whether this girl dey do side this thing. So me, I dey just dey plan. I no know how I wan be. So you wey be bad man, wey you know say we don catch you before. Yeah, normal. So why you now you wan come check your own girl? No, normally na so e just be. You know say we wey be men, we came from the lineage of King Solomon, plenty wife and many children. So we no fit just dey say we no go no no no. So but for girls, we no dey like make our girls dey no no, but we na normal, normal. So you yourself now, as you don keep one for house, me hear say she's for you and you alone. I know say I no want anybody checkmate that one. So now you wan go prank her. Yes, I wan check. I wan know that she really dey faithful to me. So that be wetin I want. So how you wan carry on am, because you know say you na you dey follow up this girl like this. I be dey reason say I go go meet am because whether na because of money o, that make she dey with me now, I no come know. You know say all these girls now, this dey like money well well. But wait, normally dey put for her body, dey put for her system, like dey take care of her well well. Yes, normal, I dey try. She know say money choke. She know say I get money, so now I wan go meet her now, tell am say like this now, broke. See my account sef na 00 naira. Say and now me I wan end things with am. So na wetin I just get mind to dey do. So I no know that you get anything for mind wey be say you fit take see you do am in a way where the thing go dey well. All right, guys, yeah. Normally, if you no know, you no go know. But like this now, I still don come say mo run am for am. Who are we not to do it? See, you go carry me, mo go meet this your babe. That one be problem. But wait o, as una dey date within this short period of time, she don ever cheat on you before? I no really know. I dey get doubt, you understand? I dey get that doubt. But if at all now, if this prank bad for her, you go still accept her because you say be bad man. Oh boy, e go hard o, bros. E go hard. So you go ready to break up with her? Na to dey move on, ah. Go move on. But this relationship, how long una don dey? We don stay reach like maybe say a year now. Never. So you been get relationship for that other relationship? Yes, ah, you know this matter now. You know the way me I think. All right, my people, let's not talk too much. Since you say you wan test him girl loyalty, so this one na be your main girl. Na my real babe. Your real babe. Na my real babe, this one. This one na be your do or die, your Bonnie and Clyde. Na this one I be plan say I wan marry before. All right, guys, let's go and check out if possible girl really love her. How far, wetin be her name? Her name na Sandra. Sandra. Yeah. All right, guys, let's go and check if Sandra is for possible and possible alone. You know, anything can be possible. But before we go, don't forget to like, share, and subscribe, and leave a comment on this video. I love you all. Keep it locked on. Okay, guys, we dey in girlfriend area. I dey tell her say make pee. Be like say she dey outside dey dry cloth. How far, bro, check whether she dey. So, guys, we've come up with a perfect plan. So just watch out because it's about to get really, really interesting. How far? She dey. Don ready to bust out? Yeah, she dey. Mo go. Mo go. All right, guys, watch out, watch out, watch out. Babe. Babe, what's up? I'm fine. Guy, I follow you come do serious matter. I dey go hug woman. It's my friend. Guy, dey waste my time now. Do this thing. Chill now, chill. Allow me to talk to my babe first now. So, babe, there's this issue. But dey waste my time. Woman no change am for you. There's this issue I'm having with this guy. Fine, give me this power bank first. Give me this power bank. What is going on now? Yeah, see, on the go carry person. No dey waste my time. Talk my dey comot for here. Babe, I'm wondering. When you dey come borrow the money, you no dey stammer. When you dey come collect the money, you no dey stammer. Now you don reach time to pay back, you dey stammer. I'm owing this guy, he use money, so right now I'm broke. Like, I'm fucking broke. I don't have any dime with me right now. So, babe, I don't know if we can still continue with this relationship anymore. I think I'm going to end things right here. Because you are owing me money. How much are you even owing me? Babe, if I call you. How far, guy? Just chill now. Allow me. Guy, you dey waste my time. I no para for you. Why you dey behave like this now? He's going to be your new boyfriend. Huh? Yes. See, guy, how far? Collect all the money things and everything asset wey I fit take for here. Man, no dey go change am for you. Babe, your phone that I bought for you. Let me see something from inside. Give me. Dey mad. When you come borrow money, you no know say later you go pay. You carry my time dey play. So it's because of he's owing you. Your boyfriend has been owing me for a while now. Are you hearing me? We are going to pay you back. All this fake life wey they come do with you, they show you love, they buy you things anyhow. You know where they get money from? Just calm down, man. Guy, you dey come tell me nonsense. Man, no change am for you. How far? Collect my money, man, dey comot for here. Bros, my money no dey na, carry my What is he talking about now? No, no, I say, sure you no get money now. If you use my babe, babe, okay. Come. What are you saying? Use me for what? Guy, just come, see, just stay with me for like 1 week. I'll work out. What are you saying now? Let me tell you something. Just wait. Shey you know this guy? I know him. Who is he to you? Your boyfriend, abi? Yes. Now they tell you say your boyfriend dey live fake life with you all this while wey you feel say he dey buy you things, abi he dey take care of you. You ask am where he dey get him money from. You ask am why he dey carry make him money. I don't believe that. Okay, you don't believe that, abi? Yes, yes. Your boyfriend now don come back. We are definitely going to pay you back. So, babe, I dey owe this guy. Ah, see, I'm owing this guy huge money. Ah, babe, come. Come now, come. You no get as you wan be o. I know say all the money wey he collect from my hand, he don carry am come flex you. And he don broke. He no get anything he wan carry pay me for this place. So as e stand now, it's either you leave am or you go find way pay the money. Because like as I stand there so, I gats carry you burst out. If I no carry you burst out now, eh, I fit change am for am. Even if say he go fit see himself for lockdown. I tell you say make you dey with am first. No, like 1 week I go work out. I don't believe it. Work out which money na? Na in 1 week you wan collect that kind money from me? How you dey come talk like that? I no know say how much you get for pocket. We are going to pay back. Why are you disgracing my boyfriend like this? We are going to pay back. What are you saying now? What are you saying? My boyfriend. What are you saying? Why are you disgracing my boyfriend like this? It's no more your boyfriend. Your boyfriend don't have money anymore. We'll pay you back the money. We are going to pay you. You want to pay me back? Yes, we are going to pay you back. You want to pay me back? Do you know how much you shouting? Why is it disgracing? We are going to pay him back. Ah, why you are going to pay me back? Do you know how much you are owing me? Why you can't shout for him? Calm down, it's okay. Man, no change am. Stop shouting. See, man, no. Ah, babe. Wait, you dey pour me water? Yes, yes. Why would I? You dey pour me water because of this broke boy? We are going to pay you back your money. We are going to pay you. Wait, this girl pour me water. Why would I pour you water? Bro, this girl pour me water. Because of this broke boy. You no get matter. Na so they dey behave. Why would I pour you water? Okay, wait, wait. Ma ask her one thing. Ma just ask her one thing. No vex. Ma ask her one thing. Ma ask her one thing. So you wan stay with this broke boy? Yes, yes, I will stay with him. You wan stay with this broke boy? Yes, I will stay with him. This boy wey no get shingba. Yes, I will stay with him. You cannot stay with me. You cannot stay with me. Yes, I will stay with him. I love him. I love him. You cannot stay with me. I'm broke. You cannot stay with me. Guy, we are going to. I don give you 1 week now. Bros, no be so now. Since she don decide, please leave here now. What I still do here? Don't leave that for him. Don't leave that for him. They even embarrass me. Pour me water. Don't leave that. You no get now. You know say their head no correct. You know say they behave like. Bros, abeg, abeg, abeg. I go pay. I go. No. Leave that, leave that, abeg. No, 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 don't beg him. Don't beg him. She say na love she wan follow now. She say na love she wan do. She say na love she wan do now. Abeg na, bro. Say now, say my money now, she go find am pay me because say she loves me. So na so you love am, abi? You shout, you are shouting sef. Why would I shout? Na so you love am, abi? Yes. Bros, abeg, no reason like that, abeg. Abeg, bros. Yeah, bros, abeg. What are you still waiting for? Don't leave that for him now. We'll pay him back his money. So you choose him over me? Yes, why would I choose you? You choose him over the money? Yes. This broke boy. Yes, I will. You love him? Yes, I love him. Guy, I don really see am say, eh, na now I don see am say this woman wey you dey follow What is happening here? na the best girl ever. Okay. What is happening here? I don't understand. Alpha, tell her something. Tell your Babe, it's a prank. Why will you prank me like that now? What is Sorry, sorry, sorry. What is this now? I'm sorry, I'm sorry. Why will you prank me like that? I don't like it. I'm sorry, please. I'm sorry. Wait now, see, okay, your boyfriend wanted to be sure if true true you go dey with am. So you have not known me all this while. Ah, lover boy. I become a person, but my happiness will still be my own.